Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Изахьӡузеи аказначеира, ианаҭои уи аҳәынҭқарра? Абри азҵаара аԥсуа телехәаԥшрала изныкымкәа ишалацәажәахьоугьы, иахьа уажәраанӡа азҿлымҳара азҭо рацәаҩуп. Убри азы ҳара иҳаӡбеит ари атема еиҭахгьы ҳазааҭгыларц. Ҳастудиа дсасны даҭоуп Аԥсны афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ, аказначеиразы аусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба. Џьансыхә, бзиала шәаабеит. Аказначеиразы аусбарҭа ҳара ҳҟны иаадыртит ҵыԥх 2015 шықәса рзы. Ҳаиҿцәажәара хацыркырц сҭахуп абри азҵаарала, нас, зегь раԥхьаӡа иргыланы, изахьӡуи аказначеира асистема, изакәуи уи функциақәас инанагӡои? Убри еиҭахгьы ҳтелехәаԥшцәа ирзеиҭаҳҳәап. Еилкаауп. Асҭанда, ииашоуп ишәҳәаз, 2015 шықәса рзы ҳбиуџьет закәан ишаҳәо ала инақәыршәаны, ҳара ҳаиасит аказначеитә система ахь. 15 биуџьет еиҿкаара ииаган 2015 шықәса рзы. Иалкаан иуҳәозар, изаҳҭахуи аказначеитә система, иҳанаҭои, иарбан функциақәоу инанагӡо атәы ҳҳәозар, иара аказначеитә система хықәкы хадас иамоу, зегь реиҳа ихадоу убриоуп, аҳәынҭқарра афинанстә ресурсқәа зегьы иакәу аказначеитә счет аҿы еизгара. Уи иҳанаҭоит алшара афункциақәа анагӡара. Раԥхьа иргыланы акасса, аҩбатәи аҳасаб еилыргара, ахԥатәи агәаҭара, ахарџь агәаҭара. Убырҭ афункциақәа инақәыршәаны аказначеитә усбарҭа инанагӡоит аоперациақәа. Раԥхьаӡа иргыланы уи ахашәалахәы азгәаҭара, ахашәалахәы ареспубликатә биуџьети аҭыԥантәи абиуџьетқәеи рыбжьара ашара, даараӡа зҵаара ӷәӷәаны игылоуп. Иара убысгьы ахарџь атәы ҳҳәозар, ахарџь, абиуџьет ахарџь азгәаҭара, иара убысгьы абиуџьет ахарџь аҟаҵара, азин аҭара, убырҭ зегьы аказначеитә усбарҭа аоперациақәа нанагӡоит. Абиуџьет иҟанаҵо ахарџьгьы хылаԥшра анаҭоит, усоума? Ҳәарада, ҳәарада, раԥхьаӡа иргыланы, избанзар, иаҳҳәозар, изахьӡуи аҳәынҭқарра финансқәа зегьы аизгара? Иахьатәи ҳсистема убыс ишьақәырӷәӷәоуп, досу абиуџьет еиҿкаара ахатә счет амоуп, иазгәаҭоу абиуџьет, ашықәстәи абиуџьет аҿы иазгәаҭоу аԥарақәа азнаргоит, нас досу, значит, ихы иархәаны инихоит, ахарџь ҟарҵоит. Аказначеитә система ҿырԥшыгас иамоу убриоуп, ахарџьқәа зегьы ҳара ҳусбарҭа ауп иҟазҵо. Уи раԥхьаӡа иргыланы убри аҩыза аҭагылазаашьа аԥнаҵоит, абиуџьет еиҿкаара ахарџь ҟанаҵар анаҭаху, қьаадла еиқәдыршәароуп зегьы. Ақьаадқәа зегьы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан ишаҳәо ала еиқәыршәамзар, ахарџь ҳара иоуҳашьҭӡом. Убри, нас, даараӡа агәаҭара, ахарџь агәаҭараҿы иҳахәоит. Абри акассатә биуџьет ашьақәыргылара ҟалар алшоит абанктә системалеи иара аказначеира алеи. Убри ишԥаҟоу, изахьӡуи аказначеитә системала акассатә биуџьет ашьақәыргылара? Убри атәы шԥаҟоу? Раԥхьа ишысҳәаз еиԥш, абанктә система захьӡу, досу абиуџьет харџь ҟазҵо абиуџьетқәа, абиуџьет усбарҭақәа дара рысчет абанк аҿы ирымоуп. Аказначеитә система аан убарҭ асчетқәа зегьы аркхоит. Асчет акны иҟалоит ҳара ҳусбарҭаҿы, афинансқәа рминистрра ахьӡала. Иара убыс ҳара ҳусбарҭаҿы лицевой счет захьӡу ҳәа иаартхоит, иара досу абиуџьет еиҿкаарақәа иҳамоу зегьы рзы. Уи ҳалнаршоит даараӡа хадара змоу аинформациа, аизакра, аҳәынҭқар нас иоуеит убри аҩыза алшара, иаанарԥшуеит абиуџьет ресурсқәа зхы иақәиҭны иҟоу, иҟаз, раԥхьа иҟаз, аказначеитә системаҿы убырҭ ресурсқәа зегьы аанарԥшуеит, нас, ҳәарада, аресурсқәа иааԥшуа аҳәынҭқарра, нас, аекономикатә, социалтә политикоума, даҽаџьароума иушьҭыр алшоит. Шәара шәусбарҭа, нас, ишаҳҳәаз еиԥш, еиҿкаауижьҭеи рацәак ҵуан, шаҟаҩы аусзуҩцәа ыҟоузеи, насгьы убырҭ иҷыдоу азыҟаҵара рҭахума? Ҳәарада, ҳәарада, аказначеитә система ҿыцу системоуп ҳара ҳҳәынҭқарразы. Уи амҩа иқәлахьоу даараӡа ирацәоуп аҳәынҭқаррақәа, иара аус адызуло ҷыдала аҵара рҭахуп, избанзар иара акәамаҵамақәа амоуп, даараӡа аус зырманшәало ганкахьала, аха иузымдыруазаргьы ус бжьнахуеит. Убри инақәыршәаны шықәсык ҵуеит, нас, убри ҳаҿуижьҭеи, зныкымкәа-ҩынтәымкәа асеминарқәа, аконференциақәа мҩаԥаҳгахьеит. Урыстәылатәи ҳколлегақәа, Урыстәылатәи афедералтә казначеиство ҳәа зырҳәо, хымԥада, ацхыраара ҳанаҭоит, ҳаҩҳәынҭқаррак ақьаад рнапаҵаҩны иҟоуп дара шҳацхраауа. Убырҭ зныкымкәа-ҩынтәымкәа иаахьеит, асеминарқәа мҩаԥаҳгахьеит, ҳара ҳаспециалистцәа рзгьы, иара казначеитә системахь ииаҳго абиуџьет еиҿкаарақәагьы рзы асеминарқәа мҩаԥаҳгахьеит. Иуҳәар алшоит, аҵара дҳарҵахьеит, убрагьы џьабаа маҷымкәа иаҳбахьеит. Нас шәеиқәшәома уажәы специалистла, ишәызхома ишәымоу акадрқәа? Иуҳәар алшоит, иахьатәи ала ҳаиқәшәоуп ҳәа. Қьаадла 50-ҩык инареиҳаны ҳара аспециалистцәа, ҳара аказначеитә усбарҭа аҿы иарбоуп. Аха зегьыҵәҟьа ианаҳзымԥшаац, аха нас рыбжеиҳара ҳамоуп, иара убригьы ҳанаҭоит алшара иазаҳҳәарц, иахьа ҳахиоуп аказначеитә система аиасрахьы ҳәа. Иахьазы 19-тә еиҿкаара ҳҳәынҭқарраҿы ииасхьеит аказначеитә системахьы, нас иахьазы убри аҳәынҭқарра ианаҭеи? Ианаҭаз рацәоуп. Раԥхьаӡа иргыланы 19 биуџьет еиҿкаара ахьиаҳгаз уи аԥышәа ду ҳнаҭеит. Иаҳнарбеит азҵаарақәа иҳазцәырнаго, иаҳнарбеит аимадарақәа иҳабжьалаз, абри аклиентцәа ҳәа раҳҳәоит, нас, абиуџьет аиҿкаарақәеи ҳареи ицәырҵуа апроблемақәа, нас иуҳәозар, аплан-график шьақәырӷәӷәоуп, значит, напаҵаҩуп, ԥхынгәы мза акынӡа абри ашықәс ҳазҭоу абиуџьет еиҿкаарақәа зегьы, ареспубликатә биуџьетгьы, аҭыԥантәи биуџьетқәагьы ииасроуп аказначеитә системахь. Шәахьӡарыма, ишәылшарыма? Ҳгәыӷуеит, ҳазыхиоуп, аплан-график ишаҳәо ала, убри иақәыршәаны ҳнеиуеит, макьанагьы хар ҳамам. Иара абри межправкомиссиа ииасызгьы иазгәарҭеит ҳаихьӡарақәа даара иаҵшьны иазгәарҭеит. Хлопонин даныҟаз, уи ахә ҳаракны ишьеит, уи нас зегьы ираҳаит. Ус еиқәышәыԥхьаӡар, уи зежәҵәҟьа шәзеиқәымԥхьаӡаргьы, иарбан еиҿкаарақәа иаҳа ихадақәоу аусбарҭақәа уахь ииасыз? Аиеи, абра аус здаҳуло зегьы ашәҟәы ианҵаны иаазгеит, аха рызегьы рыӡбахә сҳәом, аха нас иаҳа еихадоу. Раԥхьаӡа иргыланы афинанстә министрра иаҳгеит, нас Аԥсны Ахада иусбарҭа, ҳа ҳҿы аказначеитә системахь ииасхьеит. Аҳәынҭқарратә статистика усбарҭа, Аԥсны аҳәынҭқарра аимадара амассатә коммуникациақәа рзы аҳәынҭқарра усбарҭа, иара уҳәозар, Аԥсны аҭҵаарадырратә академиа иаҵанакуа аиҿкаарақәа зегьы, аилакқәа, аҿар реилак, аспорти абаҩрҵәыреи реилак, нас арепатриациа реилак уҳәа убыс еиуеиԥшым абиуџьет еиҿкаарақәа аус рыдаҳулоит иахьа. Еиԥҟьарада аусура цома? Апроблемақәа? Иаҳҳәар ҳалшоит, еиԥҟьарада аус цоит. Ҳәарада, зҵаарақәак цәырҵуеит, ари аус ҿыцуп, ҳара ҳазгьы иҿыцуп, дара аус здаҳулогьы рзы иҿыцуп, аха ҳаицхыраауеит, ҳажәа еибыҭаны, ҳаицхырааны, азакәан ишаҳәо ала, аԥҟаррақәа ишырҳәо ала ҳақәныҟәаны аусура ҳаҿуп. Нас иаҳҳәар ҳалшома абри иаларгалаз аказначеитә система акоррупциа ықәнахуеит ҳәа? Акоррупциа ықәнахуеит ҳәа ҳазҳәаӡом, аха аказначеитә система даара аеффект змоу инструментуп. Избанзар, Аԥсны Ахадара ироуеит убри аҩыза аинформациа, иахьа Аԥсны акасса, Аԥсны абиуџьет иаланагалаз, иахьа ахарџь ҟазҵаз, ишыҟарҵаз, закә қьааду иацыз, уи, ҳәарада, даара акоррупциа аҿагыларазы ихәарҭоуп. Узлацәажәаша даара ирацәоуп, избанзар акәамаҵамақәа рацәаӡоуп. Аха са сзыцәшәо, ҳтелехәаԥшцәа убри зегьы дара рзы аинтерес аҵаны иҟалап ҳәа сгәы иҟам, аха ус уахцәажәозар, иара асистема даараӡа иаҳҭаху усуп. Избанзар, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рԥышәара уахәаԥшуазар, абри асистема аналаргалаз ашьҭахь, даараӡа абри аҳәынҭқарра афинанстә система акыраӡа иҳаранакуеит, избанзар, ишысҳәаз еиԥш, абарҭ афинанстә ресурсқәа зегьы ҭыԥкаҿ ианыҟалаз, иаармарианы иуҳәозар, нас абри аналогиа ҳәа, аналогиа ҟауҵозар, абри ахарџь зегьы уара уџьыба аҟынтәи ианцо, џьыбак аҟынтәи, иаҳа азгәаҭарагьы ауҭоит, иаҳа заҟа аанханы иҟоугьы удыруеит, уаԥхьаҟа уплан азгәоуҭаргьы ҟалоит, заҟа нухыр улшогьы, убри даараӡа афинанстә системаҿ, аҳәынҭқарра афинанстә системаҿы даара ихәарҭоу усуп. Еилкаауп, сара шәусураҿы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит, уаха ҳастудиа дшаҭаз Аԥсны афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ, аказначеира азы аусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Ҭабуп, Асҭанда.